З хата звяжаш для мяне. Калі сядзім разам, калі казку будзеш вершы мне чытаць. І вячэру гатаваць, я буду табе дапамагаць. Дзякую, бабулечка, дзякую, любімая, самая прыгожая ты ў мяне. Для цябе віншую песеньку такую, радасна спяваю для цябе. Радасна спяваю для цябе. Бабця ма święto, to babci dzień, a ja pamiętam o tym. Kwiatki jej daj, buzię jej daj, słońce zaświeci złote. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma, babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma, babcia ma święto, to babci dzień. Obrazek jej namaluj, kwiatki jej daj, buzię jej daj, serdecznie ją ucałuj. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Dziadek mój, la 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 la, dziadek mój też święto ma. Dziadek mój, la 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 la, dziadek mój też święto ma. Бабулі і дзядулі, Вы самыя найлепшыя. Мы для вас падрыхтавалі верш Якуба Коласа. Савось распуснік. У савосіва суседа быў пярэсценькі каток. Выхаванне спала дзеда, такі слаўны пісун. Які? Чарнявы, хвост бялявы, задзірасценькі, кіпчык-чупчык заграбасценькі. Лапкі-драпкі мышастовыя, а шарсціначкі шаўковыя.